Июниин 14-дэ Улаан-Үдэдэ нэгэ үдэртэ Хяагта хото түрэһэн үдэрөө тэмдэглэбэ. Гэбэшье энэ хото өөрын онсо түүхэтэй юм. Сайн харгы дээрэ оршодог энэ хото худалдаа наймаанай түб боложо, бүхы Европын болон Оросой хүн зоной анхарал татадаг байһан. В Кяхте жизнь активизируется, только нарастает. При этом, безусловно, в Кяхте это базирование нашей легендарной, да, отдельной гвардейской 37-й мотострелковой бригады. И это наша гордость, гордость нашей республики, но, по сути, это гордость всей страны. Мы есть и будем всегда форпостом нашего государства. Теперь сама экономика, сама политика нам даёт возможность возродить те былые традиции, купеческие традиции для нашим предпринимателям. Мы тоже этим моментом пользуемся. Мүнөө Хяагта хото хүгжэжэ, баян түүхэеэ улам арьбадхажа байдаг. 2 жэл болоод Хяагта хото 300 жэлээ тэмдэглэхэ. Энэ ушараар ехэ хэмжээнэй түсэлнүүдые бэелүүлэгдэһээр зандаа. Номой сан шэнэлэгдээ, тиихэдэ суута гостиной ряды, һургуули һэлбэн шэнэлэгдэхээр. Соёлой байшан, бассейн баригдахаар түсэблэгдэнэ. Эндэ харуулай сэрэг эхэ ороноймнай найдамтай хилэ хамгаалагшад 37-дохи мотострелковый бригада оршодог юм. Туяна Шултунова, Буряад ТВ, Хяагтын аймагһаа. Июниин 21-дэ Зэдын аймагай Алтан Булаг нютагта «Боргойн хонин» гэһэн үндэһэтэнэй бэлэн эдеэнэй гурбадахи улас хоорондын фестиваль үнгэрхэ. Заншалта болон хэмжээ ябуулгада хабаадагшад мяхаар, эдеэ буйлалгаар, үндэһэн буряад болон дэлхэйн эдеэ шаналгаар дүй дүршэлөөрөө хубаалдаха, мүрысэхэ юм. Тиин уласай үйлэдбэрилэгшэдэй бүтээлнүүдэй үзэсхэлэн яармаг үнгэрхэ байна. Мүн лэ дуратайшуул тэндэһээ хони худалдажа абаха аргатай байха. Хүн олон байха, Монголһоо, Хитадһаа, энэ тэндээс, манай аймагнуудһаа, ну, хүнүүд ерэхэл даа. Тэгээд энэ жэл 90 жэлэймнай ой тэмдэглэдэг аймагай. Фестивалиин тамирай программада эрын гурбан наадан ороно. Нэрлэбэл, бүхэ барилдаан, мори урилдаан, һур харбалга. Гадна тэдэнэр волейбол болон һээр шаалгаар мүрысэхэ. Соёлойнь программада Монголой Сэлэнгын аймагай, Улаан-Үдын болон Зэдын аймагай зохёохы бүлгэмүүд хабаадаха. Хүүгэдтэ зугаа нааданай тусхай талмай эмхидхэгдэжэ, һайн шангуудтай наадалган үнгэргэгдэхэ байна. Аяна Санжаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Зуумнай буужа, зүлгэ дулаахан энэ үедэ Буряадаймнай бүхы нютагуудай обоо уулануудаа тахидаг хаһа хүрэжэ ерээ. Үбэр Байгалай хизаарта энэ ёһо заншал алдагдангүй сахигдажа байдаг. Жэшээлбэл, Зугмара нютагта жэлһээ жэлдэ арбаад обоо тахигдадаг юм. Мүнөөшни хүншни нютаг дээрээ тоонто нютагаа ерэжэ мүргөөгүйдөө һанаань амардаггүй бэшэ гү даа. Үбэлдөө Сагаалгандаашье ерэдэг, хуу мүргэдэг, зундаа ерэхэ, намартаашье ерэхэ. Арга аргаараа хуу ерээд лэ ошожо байдаг лэ даа эндэ. Нютагай гол обоо Амгаланта. Эндэ зун бүхэн ехэ багагүй 700 шахуу зон суглардаг. Обоогой удха шанар тон ехэ. Нютагайнгаа эзэдые хүндэлжэ, үргэл хэхэдэ, зоной сэдьхэл тэнижэ, амгалан байдал тогтобо гэжэ гүнзэгыгөөр этигэдэг юм. Нээрээ иимэ һайхан обоотойбди, обоо дээрэмнай Эрэмбүүшэ багша ерэжэ, субарга баряа һэмнай даа. Тэгээд мүнөө тэрэ Хоһон толгойнгоо баабайда субарга бариха, Түглынгөө баабайда субарга бариха, Яндяжнайнгаа обоодо субарга бариха. Хуу ажалмнай ехэл даа, хуу юумэ бүтэжэл, бүтэжэл байна даа, ламанхай, үхибүүд бэрхэ. Ламанарай уншажа дүүргэхэдэ, иишэ ерэһэн зон заншалта ёһоор найрлажа хүхидэг. Дээрээ үндэртөө мүргэжэ, бууха дээрээ доро буугаад лэ, тэгээд лэ найр наадаяа хэдэг лэ даа. Дуу бариха зомнай дуугаа барижа, сээжэлдэ юумэ хэлэхэ зомнай сээжэлдэ юумэ хөөрэжэ, үхи хүбүүд урилдажа, барилдажа, наадажа лэ яадаг, но, найр лэ болодог лэ даа. Обоо тахилган хадаа элинсэг хулинсагаймнай үни урданһаа хойшо дамжан ерэһэн заншал ха юм. Эндэ үе бүхэн арадайнгаа ёһо заншалтай танилсажа, саашадаа нангинаар тэрэнээ сахихаяа оролдожо ябадаг. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Үбэр Байгалай хизаарһаа.